Eish, anwendalo umfana sekangipolitika these days. Esikhuluma itolo lo. So ushoniphi manje? Mhlawumbe ubhizi athenga im-contact man. Eish, bamba ifoni man. Oh, ekuse ukuphi kani? Ana ubangelana stress man. Indzaba. Hayi sho ukuthi seyitohlangana kusasa ke. But ngitove ngishaya ama dry mangabe ukuthi ubhizi la ukhona khona. Sure. La pepa baton man. La pepa baton man. Bafana basepa baton. Guess it's true. Ne? Singabuta bani la? Ah. Kumele ngitholele ntombuta. Siyamuntu lonayo yonke le information. I've been walking with my face turned to the sun. Ekuse. Weight on my shoulders. Khamba. Great. Ah, for sure siyadana ne. And hamba ngifuna lo mja lo mfana majaha. Angikhona le ngiyifunako la kuwe yabona. Akamkhathi isimini majaha. Chief, bengingaketinye idlame lana yabo. Manje wena But yabona, it's not like isiyacabana mara just lengisho nje ukuthi yabo lo mfana kamkhathi isimini angahlani nabo majaha la. Uzumcwayise ukuthi la ngiyomthola khona. Ngawududule. Eish, lo muntu lo yahlanya. Ngathi mina ngingadiza ngomngani wami, ngitshele ukuthi ukuphi. Yini ukududula kwakhona? Eh, ndoda. Hayi man. Mana kuvahle uthi ufuna kumenta majaha, ufuna kumdudula. It's none of your business, baba. Ngithole majaha ngazi ngithole. Lo mfana lo ngathi uyamada ukuthi majaha ukuphi. Ngisaluza ngithola. Futhi ukuphi kuse? Ngoba isikhathi nyana kula nyana. Majaha. Sina something sekwayo kuloko na. Yini manje? Ngiyakutshela. Yabo nyalo umuntu okunika warning uyafunakala wena. Nalinye indoda likufuna. Akutshela ntwana into engikutshela yona ngileyo kuthi yena kujela okunye ntwana. Eh. Lokwa wazex lo, lokwazex. Impilo yala Barberton inzima, impilo yala Barberton, buza mina ngizokutshela mani, inzima impilo yala Barberton. Fika kwapha. Hey, Owen, come this, come this. Who are you come from? Buda, skipper. Sijwayelane umfana nomngane wakhe ya. Eh baba inasi. Ikusele indoda le. Hey cha. La. Baba la. Jesu wami yes eh buda sikefane hey ngiyokubhomba ngayekinye impama kuse ugcinele mos small. Eish small mphosa ngabhomba ngetimpama wena. Ukhala boqhaqha emgaqweni nje bantwana bebamba athi yo ungambulali skhiphani buda uqhamuka kula housing. Uyimbebebe yini ungakhuluma? Eh? Bakushaya ngesibhakela waphuma onke amatinyo. Indoda khuluma noma unukumlomo. Ah. Eh, antwana sijuya apha esitolo yokuthenga ama-old umuntu. Nani wantwana yami. Hey cha. Indoda yayongibuka ya. Se. Ngizile matinyo nje kuseni. Babi. Ewe. Yini ngathi ngivatini? Uthiteni? Jesu. Ethi wena small khuluma nawe manje. Bomba ngeyidoze ngeyibamba ngeke uvike nale yiwani ngangithola stand mos. We. Eh? Kude-ke ndoda. Hayi, nenjalo ifuna kushajwa la bukela. Ukuwabisa nje. Ukuwabisa. Ukuwabisa. Ya. Alimi. Bakutshela ukuthi umuhle namuhla. Yo way. Mfana ukushaya uyabona umfisha kanjani uheda mfana. Ekusho wena uthanda umuntu omkhulu Ngakutshela le plug uyithola la. Lalela sondela la. Baba wena ngizokushaya. Lona ngiyomshada, yebo wami ngiyamthanda lo. Sesikunzima lamalanga. Umfana mani ujwayele kulahleka lo. Sowulahleka kwesingaki manje mara hayi ngento ngakusasa ngidamthola. Ya usho njalo nala ku-WhatsApp uthi ngidamthola. So, okay, akunankinga. Hayi, hayi lo mfana ubangela stress. Mara nayo Oh yes ndoda. Hey, wayisatani man, uyayishiya man. It's been a long time since we met. Yeah, ayi. Na ubuyite uhlala phansi lana kunelidaba lekumele silikhulume. Okay, Azish. Awusumntwana. Yes. Endoda. Yeah. Uyambona lo mfana bathi ngimajama. Eish. Hey, hey. Majama agagamile. Eish. Sekuvuke imbi lenzima kabi la labafana sebangisa. Lo mfana majama ngathi usijikela njani? Ngoba phela sokutholakala ngathi sewunabubi. Oh, Bundi, Bundi, Bundi. Yes, yes. Yeah, ngisho bundi lo mfana sewuhamba nami uma ekuse nembilo evukile la and nginale ntwana yami nje ngitoku-introduce kiyo mani intoba khona mani kusasa mani namuhla phela ayikho mani hlezi lahleka le ntwana shuthi uma ekuse sekuvukiwe lenzima kabi. Shothi bahlale bayiphakisa Bayi- ama-six danon. Bahlale baphakisa mina. Ekuse mna. Ekuse le. Yini? Akuhlekisi. Okay, hadi Bundi. Phakiswe kakhulu manje ngoba sewukhona Yeah. nami nje isokhona Ha. sto recruiter lamanye emasotsha ngiyakutshela Buyile ke emjini ndoda ngiyakutshela ndoda Tono indvo yomfana kwathi kwamajahe. Kusikita MG, Meji, mina. usikitile na Yes, yes. lo mfana sonema Hayi, umfana lona. tomele simhandlishe bathi uhandlile hayi Uyathi ukuthi ungendeni lo mfana. Ekuse lo mfana ibhoza irelaxile la. Ngirelaxile. Mara mntwana sekuhambile naphinde Kuyafela. Eh. Ekuse kuyabhetha mani la yambona lo mfana Mfundo mfundo. lo wabulala Gubeka. Ho, iya ngiyakubona. So uyahlala. Hayo, hlekana kuhlekisa. It's something like a bit of good news. It's not good news mntwana, siyamdzinga. Kona wasibetreya but ngiyawathi labafana babundi banemandla. Eish. And banemachinga shothi nathi kumele ukuthi sibe nemcondo sicabange ukuze ukuthi sikhone ukubadefeat ngoba le lesibhekane nayo la enzima chief. Eish kuse. Yeah. Mara vele bayasho bathi vele since sekuhambile sekuhambe MG kuse bathi tindo setimiso uyabo. Sowubuyile. Eish. Yeah. Asihandlishe ke le. Sihandlishe. Sasa ngitoku-introduce kumJ sihlangane sibe kangako siye kibo labafana. Okay, yeah. Angiyayizwa. Ya mara vele asisale sisihamba. Asihambe. Sishanga kuse sitolo ngani? Uyaphi wena? Wena bo uyaphi? Mina. Asihambe. Siyabonana lapha Ramaja. Lo mfana lo le ngathi umfundo lebekagqenya le ngathi uyahlanyanyana yabo. Lo mfana lo asita kulesinye isikhathi yabo. Simele simthathe ngathi simisa ngasetinyangeni ngathi usilaphela. Ke le plan igrand mina. Ngoba le mara mina le yangithembi kahle le ya. Hayi. Oh seyini manje ngoba igrade. Ngoba le yamna yapolisa kube mina lapho ngikhona. Ngile polisa kube vleya. Yebo, Wena bokhona. yebo ngikhona mina ngaphenza ngala. Endoda. Le nyanga yami ngiyithembile. Maye mina imasi ithola. Le inyanga yami leya. Ya understand, understandana yabo. Yeah. Yeah. Ah mina plan igrand mina kusasa khona mina besimbamba. Ya, yabona muzinanyanga usafuna kuba busy nje ya. Okay mina. Oh, sesengikhohliwe kusecumulesela khaya imbre kuseyish. Hayi baba yabo le nto yakho. Hayi se mara yabo ngoba nguwe brama kunajali mara uthola kule alameni lapha ngaphandle ngoba kumele extra lapha emzini. Okay, usana. Sure, yeah. Ngisitile mina. Ya ekuseni na thatha indoda yakho lingalali yabo ngalaceleni. Okay. Ya nami ngisafuna kuba Ude magundwane. Ah, ngisafuna kuba Ude magundwane ngale mina. Sikhotheni sesiphushile udwawa sophumele mele sibambe iqine mfanisa yinde lendlela na uyazi indlovu yangena njayami yizimpela. Ah endoda. Bona nje kujabula ukuthi kuse at least sowukhona. But lamalanga ke kuba ngathi u-off la awekho great. But akusisiboko sowukhona nje yabo. Yeah. Oh, ngakhumbula kunalo mfana wami eyajilo lekumele ngi-introduce kuyena bese ngimtshelile yabo. Cause lento yethu kumele siyibumbe manje nje ukuthi sitokhona kunqoba ngoba hayi labafana manje kuse bahlomile. Wayibuka so le uyayifanisa yini? Ngayifanisa lentwana. Abe ngibangela i-problem lentwana manje lamalanga. Wona laladlulile before mhlawumbe siyokhuluma lapha yabo. Mara sa thinye attend. Yini manje? Siphethe mntwana. Athe kaphathi lutho. Phezu kwayo. Yomshada yebo wami ngiyamthanda lo. Se ngoweva ukuthi sebake bangithela la ke. Ini? Thela intunu. Ngisho baba. Intunu. Kathi la ukuthi bekufune lento bangibamba manje. Ah yabona nje siyahamba nje. Kusengwami ngifuna ukukuxoxisa. Hayi hayi. Awu. Awena kusele. Wena phela uyakhohlwa ukuthi abantu bayangibalekela njalo into leyayenza kusele. Nala ngisahambi nakahle funa ngihambe nginingi. Namabrika akasabambeki. Hali into yakhona. Nale bra yakhona ndawunya bafana ngifuna kunemasi makini le ngijwayela kabi. Uthini? Khuluma phela ecacako. Yabo ngiyangixoxela kuthini? Ngiyaxolisa. Uxolisa. Into leyabe ngiye kuseni majada ibra. Wena ungandisa ngimajaha wena uyangibona lapho ukuthi ngiyabhaqa wena uyakwenza uyangibambisa umjita lonjani wena umjita lonjani kusho lo mngane wakho umqoka ngidlula abantu wena kusho lo mngane wakho langathi akahambe ngoba nje inkunzi wena ungavuma okay bihlala phasi la ukhulume wena ufuna ukukhuluma umoshela isikhathi uthini buya la sitokhuluma uhlala phasi. Yabo singalesi nje yabo ngikutshela. Yabo lana kunalenye igenge. Ufuna ujoyina igenge yethu. Igenge. Ekuse hayi ukuthi Yathi sile bashisile nini nini ngale. Angisho lokho ke i-team like i-team yabo. Team yokuthi sihambe kanye kanye. Yeah, sibe Hayi kubamba tinkunzi. Touch one touch all yabo. Hayi ukubamba tinkunzi. Yabona ngifuna ningifakele nale ntwana yami leqedza kusuka la. Ama Eiffel time. Ah mara nginankinga ekuseya uthathe ngifunele le bra yabo. Yiphi le? Le out there. Hayi utshela ukuthi angisemngani wayo leyo. Layita layita ku. Semani ngikhulume nayo yabo. Ngifuna nifake le ntwana yami. Uyahamba uduza le bra yakho. Yabona ekuse bra yabo le ndoda sengichithile ukukhuluma nayo nyona ngifuna uvele ngala sichithe le ndzaba yo. Bani lo? Le out man le out leyana man liyathathela sigqoko man ekuse ngifuna yona. Le bhari le. Yeah sure. Ngiyasi. Sile ntwana yakho baba ikhala ngani siyavela. Hayi setovela mara Iwasha titsha le ndawo. Angiyazi ukuthi entani phela ibhizi ngamishini Hayi iwashe emaphepha ntwana ibotshela ukuthi ngitshela ngoba iwashisa emaphepha. Yeah. Phela phasi sikhulume indzaba lecacako. Hawu sesitawubona ngani intwana yakho. Amali yabhayisa. Ayikho grand relaxeni nesibina. Ngangitshele ukuthi nangibambe futhi. Thatha yonke. Avuma foni yakho. Killer. Wena uhamba ngathi unematata wena. Hayi, Hamba tinyawo. Uthi khambani kangikhamba ini? Khamba tinyawo. Sehlonipha phela la itsenya. Mina ngihloniphe lena Soba mina. into yinye kuyahlanya. Hayi yaphapha le ntwana yakho ayikhulume le. Sewutshela mfana wami. Singithiwa amasimo. Mfana uyabona. Sesibombo mfana. Awu mama. Hayi ukhuluma le khuluma ngabo kuphela. Abantwana kwakho le. Lala lala. Lala. Yisa ngikho phansi. Ngitha phansi ngalo mfana kwakhe drive. Isitokubaka le. Sita phansi. Thola kubani? Khuluma nale bhuta yakho. Mfana wena. Khuluma nale bhuta yakho ngingakhamba. Sena ethi uhlonipha leyo. Uhlonipha nawe. Hlobo amasimba wena. Sebelana manini kusena. Khawulana lena. We. We. Sasenimeni nahlanye. Hayi, ngiyakhuluma kahle. Lebula lana wena. Mfana bamba lesandla. Ya nuba mliso manje masimba. Samatwana sesindo yini. Yona ngiyomshada uyobo wami ngimthanda lo. Samadoda. Lento le ngingakulunga kana uthi nile nothi phela sindo yini. Mina wena kumele uqebule lena yayo. Like nawe uqebule uze kuphele emsindo yabo ngoba nyasesindo yini. Akakuqewu. Qebulana ngani phela. Baba, Ngiphakamile. phakama kumele. Le. We Eh, ngesandla. baba Iba nganisandla. ngithi mina ngale. Yo. Awuswaba phela. Swaba misa mina webantu bahlala abantu bokuqala. Bathatha ibani ile mabhaso. Yabona lento yenu. Saninga. Le mabhaso Athi kuna ungihlanyisa wena sabi. Ojoji, joji trading. Futhi phela ngicathile uzwe ithenge etradini na futhi mina. Sek original. I guess I better go. I can save myself a lot of useless tears. Sure, school. Ivaro floppy. Emachise bukani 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 swe bukani swe bukani pa yaboniswa swe bukani pa swe Khweshani umshana ngibona khweshani umshana. Ubani hayi swe Simise Lakaphilile lo mfundi amkhumbuze Ibaba. Seliplanda. Plani kahle yini? Asabamba. Uyabaleka. Bambani. Bambani umuntu. Bambani umuntu.